Un felis anochi na bo nos kerido televidente i oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaweps, dje sinku di yanüari 2026 i ami Gilvian Doran tin e honor di presentá pa bo e edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos titularnan. Boneiru ta pidi Tweede Kamer pa respetá akuerdonan di De Bilt. Rueda di prensa di Konseho Insular tokante punto di salida ekspanshon asientonan. Partido polítiko Santana ta bèk pa partisipá na elekshon 2027. Reapertura di Parke Tului. Konseho Insular di Boneiru ta pidi Tweede Kamer pa usa henter e lista di akuerdonan di Konferensia di Trabou di De Bilt di mart 2024 komo punto di salida pa konsiderá e proyekto di lei pa ekspanshon di Konseho Insular. Den un karta mandá despues di reunion di Komishon di Asuntunan di Reino 13 di yanüari 2025, Konseho Insular ta enfatisá ku un ekspanshon di e konseho ta solamente deseabel si konsiderá henter e lista di akuerdo di De Bilt. Segun Konseho Insular, selektá tópikonan individual pa implementá por kondusí na efektonan deprochabel i resultadonan indeseá. Konseho Insular ta señalá ku for di yanüari 2025 a hasi petishon ripití pa diálogo pa loke ta trata e desviashonnan di akuerdo, pero ku esaki a konsistí prinsipalmente di asuntunan unilateral i diskushonnan pro forma for di Den Haag. E karta ta enfatisá ku Boneiru, kontrali na munisipionan na Hulanda Europeo, tin e derecho di tin palabra signifikante den direkshon di su desaroyo polítiko konstitushonal i organisatorio. Konseho Insular ta hasi un yamada na Tweede Kamer pa konsiderá e totalidat di e akuerdo komo punto di salida den e proseso di tratamentu di desishon i pa no isolá kompetentenan individual sin konsultá. Boneiru ta enfatisá ku esaki ta esensial pa yega na un relato balansá ku ta funshoná. Konseho Insular a tene un rueda di prensa awe pa duna splikashon tokante adaptashon di e kantidat di miembro di Konseho Insular. E standpunt, e posishon di Raad di Boneiru ta tuma masha dia kaba, si mi no ta kibuká, for di mart 2024 i esaki a wòrdu ampliamente tratá den e sala aki den reunionnan públiko i tambe nos tabata tin dos rueda di prensa kaminda nos a trata e tópiko aki aki den nan mes. I sí, ta bèrdat, nos ta pro na tur den tur sentido di palabra i na tur momentu semper Konseho Insular den su totalidat tabata pro pa amplia Konseho Insular su kantidat di miembronan. E ta asina leu asta ku den e afsprakenlijst di De Bilt ku nos a firma huntu ku Ministerio di BZK, di Asuntunan Interno, asta den e afsprakenlijst ei ta poni ku e e ampliashon aki ta akordá pa tantu Boneiru, Saba komo Sint Eustatius. Loke ku ta trese un un kambio chikitu den e henter e situashon i ku e kos aki e topiko a bolbe subi mesa pero di un forma ku ningun momento so no tabata nesesario pa subi mesa as such, te kaminda ku aña pasá nos tur por kòrda tambe nos a sinta aki den den un rueda di prensa i duna splikashon kaminda ku Staatssecretaris, Secretario General, a tuma e desishon di unilateralmente hasi kambio riba e lista di desishonnan ku tabata firmá for di mart 2024 dor di e tres islanan, tantu dor di gezaghebbernan, Konseho Insularnan i tambe Kolegio Ehekutivonan, komo e Sekretario di Estado di akel entonces, señora Alexandra van Huffelen, i tur e BZK konseheronan ku tabata tei presente na e konferensia di tres dia ku nos a hiba. E sekretario ku a sigui señora Van Huffelen, señor Sabó, a disidí aña pasá na komienso di aña a partisipá nos ku nan no ta bai sigui e lista, e afsprakenlijst mas i nan a skohe dos punto ku nan ta bai atendé. I ta for di e momentu ei e Konseho Insularnan konhuntamente, pues tantu di Saba, Statia komo nos, ta den e bataya pa haña e e afsprakenlijst ku nos a. kombiní i ku nos a firma na mart 2024 bèk riba mesa pa wòrdu ehekutá dor di e gabinete ku tabata tin na e momento ei ku Szabó komo staatssecretaris. Segun Konseho Insular di Boneiru ku ta representá pueblo, Boneiru ta keda mantené su posishon tokante lista di akuerdo ku a keda será na De Bilt 2024 ku staatssecretaris di e tempu ei, Alexandra van Huffelen. Konseho Insular ta deseá pa implementá tur punto riba e akuerdo i no solamente ekspanshon di Konseho Insular. Nos sa ku Szabó a e gabinete di Szabó a kai aña pasá, nèt promé ku den yüni si mi si mi no ta kibuká, i na yüni a bini un otro un staatssecretaris kende tambe nos a papia, nos a hiba e diskushon, por fabor laga nos tene nos na e lista di De Bilt ku tur e afspraaknan ku nos a traha e palabrashonnan ku tin riba dje. Sin embargo, señor Van Marum, e aktual sekretario di Estado, tambe a disidí ku e ta sigui e liña di Szabó. I pa loke ta trata esaki, e Konseho Insular aki a manda vários karta huntu ku Sint Eustatius i Saba bisando e òf informando tantu Tweede Kamer, Eerste Kamer komo Staatssecretaris mes di e echo ku no ta kontra nos ta di e ampliashon. Loke nos ke ta pa no bai sinta cherry pick den e lista ku nos tin palabrashonnan hasí i firmá ofisialmente basta ratu kaba i ku nos ta deseá pa si ke bin ku kambionan, pasobra tin mas kambionan ku nan kier a trese ku no ta riba e lista ei, pa por fabor si ke bin ku kambionan laga nos sinta bèk na mesa, laga nos ban bèk mesa i ban deliberá, elaborá manera hende n'e mes un nivel pa nos por yega na un akuerdo nobo. Esei asta oy te ku awe e no a tuma lugá. Entretanto e staatssecretaris a sigui su su liña unilateral y el a manda, el a cherry pick e dos of e un punto aki, el a mandele Tweede Kamer pidiendo pa nan atende e punto aki. No ta bay pa no mester atende e punto, mester atende e punto. Ta bay pa no cherry pick, no scoge kico si y kico no di e di e lista cu nos tin. Kue e lista, atendé ful e lista pa nos tin tur kos na òrdu, manera ke mester ta, manera kombení, manera ka palabrá, manera ka firma konhuntamente. Banda di esaki mi tin ku bisa desèmber nos tabata na Hulanda, nos a hasi un bishita di sera konosí ku e miembronan nobo di e Komishon Fiho di Relashonnan di Reino di Tweede Kamer. Den e reunion aki a bini na na vigor, by the way e reunion ei tabata publico, tur hende por a siguié pasobra tabata un reunion openbaar, publico. Den e reunion aki a bin e pregunta dor di e miembronan ei, kico ta kico di e asuntu di ampliacion di e di e Conseho Insularnan pasobra cu su manisé E punto aki lo tabata riba agenda di Tweede Kamer. Anto ta p'esei e momento nos a bolbe splika pasobra mainchu ku tur e miembronan ku ta einanan presente tur tabata nobo. Ningun no tabata sa e historia di donde nos ta bini, dikon nos ta aki na awendia i pa donde nos ta bai. Nos a duna un breve kompilashon di e trayekto di The Build di mart 2024 ku a yega na te ku e momento ei tabata desèmber i nos a splika nan tambe ku for di ougùstùs ora ku e òf ta yüli ora ku e gabinete otro a kai promé ku elekshon ei último elekshon for di djeinan nos a hasi e petishon pa Pa pidi e Tweede Kamer dimensionario, e hendenan dimensionario ku tabata sinta einan, pa por fabor mantené e tópiko di kambio di Wolbes i Finbes aki un ratu, deklar'é kontroversial pa nos por haña espasio pa deliberá bèk na mesa ku un kabinete nobo. Atenshon i rèspèt pa e trahadónan di Boneiru ta fundamental pa logra metanan ku ta benefisiá nos komunidat den su totalidat. For di 1995, Rafael Santana a splika ku e ta traha pa fortalesé e sindikatonan i pa garantisá ku kada trahadó tin rèspèt, atenshon i protekshon ku nan meresé. Asina aki ke 1995 mi a kuminsá ku un trayekto de wak kon sindikatonan ta mehorá loke tin ke ber el benefisio i el trayekto ora ke un trahador ta kuminsá ke ora e tin problema ku su doño de trabaho. Mi tabata kontatá en e tempu ayá ke ora ku un trahador sindikato taba a defendele, ora ei ke sindikato no por kon e doño de trabou, esaki ta signifiká ke e sindikato ta regresá serka su trahador i ta bisele, Mi a hasi tur loke mi por, bo tin ke buka un abogado prodeo. Kiko ta signifiká esei? Ke ora ke trahador ta bai gobièrnu i ta bai buka un abogado prodeo, si e trahador ta gana un tiki mas desente loke ta estipulá pa e haya un abogado, e trahador ta perde su derecho en e momento einan, porque no tin e sen pa defende su kaso. Ese ta un. E de dos tabata ke mi a yama diferente biaha sindikato ke la parte hurídika pa defende trabahador boneriano tin ke bin aserka. Anto dor di esai mi a sigui, mi a sigui, mi a sigui, hasta ke ora ei mi a yega en 2010, 2011, nos a bai en politik, e momento ei prome kos ke nos a pone ariba mesa ta trahador boneriano. Tur familia tin ke tene un garantia hurídika. Anto ora ei nan ta bin kon idea de desafiá e sindikatonan a traves de mi diputado Silvana Sefilia, e momento ayá, anto nos a bisa e sindikatonan, si boso no ta bin kon un maneho ke por e ta bon dileniá pa defendé e trabahador, no ta bin ku un plataforma sindikal nobo. Anto ora einan tur sindikato a bin hunto, el dia einan nos a sentá tur hende hunto, inkluyendo mi persona, mi tin potré di dje, anto ora einan a bin loke nos ta yama diálogo sentral i diálogo nashonal. Anto di ahí tur e verbenan nan a sali, di ahí tur e situashon ke bo ta mira akinan en adelanto di trabahador boneriano ta en el momento ke Fraccion Santana a toma e corahe de sali padelante i trese un balansa i un linea como miembro del Consejo Insular, pero tambien instruyendo a nuestro gobierno para toma esaki en serio. Anto bo ta mira ke di ainan de tur e grupo sindical a bin USIBO. Mi ta hopi contento cu USIBO tin awor aki mas de 900 trahador y mi ta urgi a tur e trahador tambien tanto boneriano como inmigrante ke por afiliá dentro di sindikatonan, no tin por ta e sindikato, konta ke bo ta afiliá un sindikato i ora einan no por traha i lleva un lineamiento. Despues di 2027, ora ke Santana ta ya e konfiansa pa e trahador boneriano bo ta krea un linea, pero e linea ei nos no por kreerle si bo no ta registrá un sindikato, nos no por kreerle si Nos no tin e gobierno a nos banda y pa tin e gobierno a nos banda bo tin ke tene un hende den e Conseho Insular ke por delinear y guiar esaki. Anto p'esai ahí Santana a decidi ke ta bai en e politica 2027 esperando ke comunidad boneriano nos tur hunto por duna un apoyo a esaki. Partido Santana ta focus riba algun punto esensial pa bienestar di komunidat di Boneiru, manera tereno pa kada famia. Lider di Partido Santana ta amplia. Prome kos ke ami ta bisa komo Rafael Santana i un persona ke ya tin ekperiensia en gobernashon ta, Politica tin ke tene deseo di ayuda nos familia. Nos familia no ta algo un luho loke e familia boneriano ta pidiendo y e familia di migrante. E ta un necesidad den un comunidad. Por ehemplo, un terreno. Bo sa cuanto familia tin na Boneiru, cuanto negoshi tin en Boneiru, hente de nos mes. Pa no bisa un hente di afó, porque tin biaha político ta bisa di afó. No, nos mes hente tin negoshi ke nan no por haya un terreno pa no traha su edificio, pa no por duna un mehor servicio e comunidad. Anto Santana bisa si ta haya e confiansa di comunidad boneriano, prome cos ke no ta delineá con Colegio Ejecutivo ta la entrega y peticion de terreno ke tin. en e momento aki akumulá. Nos ta bai kuminsá i bai konsehá gobièrnu en esaki komo un deseo mesora pa kuminsá habilitá tereno en kada bario. E momento ku bo ta habilitá tereno en kada bario, no por ta posible ku bin alguien o kualkier organisashon ta bisa, no, esaki no por bai asina aki. Dikon no por bai asina aki? Si antes familia boneriano tabata akostumbrá di haya su tereno i traha den e tereno poko a poko. Bo no por eksigí komo gobièrnu, en bes di bo fasilitá bo famia, ku bo ta representá komo gobièrnu, bisa e famia ei ku bo tin ku bin ku un karta di banko, òf ku bo tin ku bin ku un suma di plaka ku bo tin pa bo por yega i atendé e petishon. Esaki no ta korekto. Ta un nesesidat primordial ku ora ku famia, òf mama òf tata ta yegando un edat avansá, nan tin un dak riba su kabes. Ku nan no tin un preokupashon, ku nan ta biba un kas, por ehèmpel, di, ku nan ta paga renta, por ehèmpel, un alkiler di kas. Anto, ora i nan, si nan no tin sèn, nan ta saka di kas. Mi ta kere ku nos tin ku traha ku otro perspektiva pa e komunidat di Boneiru. Ademas, nos ta un lugá hopi privilegiá. Nos tin un presupuesto di Hulanda garantisá tur aña ku ora gobièrnu por pone di presupuesto ei sierto kantidat di sèn pa habilitá tereno. No. Kada biaha mi ta tende ku ta sobra sèn gobièrnu. Dikon tin ku sobra sèn si sèn ta yega i a wòrdu pone un kaminda pa usa pa famia boneriano. Mi ta kere ku nos tin ku ta mas serio den tipo di kos aki i mi ta kere ku e entrega di tereno aki ta un hecho, mi ta avisá i mi ta hura aki e komunidat di Boneiru, ku ta un hecho ku e promé kos ku Rafael Santana ta hasiendo ora ku ta huramentá, ta bin ku un desishon konhuntamente ku kolegio ehekutivo pa kuminsá habilitá tereno. Pone tur makinaria ku no tin trabou, habilitá tereno, limpia tereno. Tambe Rafael Santana a splika ku Boneiru su siudadanonan mester un supermerkado kaminda ta posibel pa kumpra produkto na preis preferensial. Un penshun general pa tur trahadónan. Asina Rafael Santana a duna di konosé. Bon, en esaki, mi ke trese sabi aki bon kla pa e komunidat di Boneiru i pa kualke otro polítiko ku ke tuma esaki tambe. Asina aki ku en Repúblika Dominikana tin un instituto ku se yama INEPRE. E instituto aki, e mesun gobièrnu ta kumpra e komestiblenan i produkto, fruta i berdura. Pa por yega a ser pa e famia mas nesesitá un presio preferensial. Anto, mi analisando en esaki un reunion ku mi tabata teniendo ku señor presidente di la Repúblika i e presidente Mejía, mi tabatin e honor ku nan a invitá mi na un desayuno. Anto, en esaki nos a trese delante i nan a avisá mi ku esaki ta e mihó kos pa Boneiru kuminsá apliká. Awor, hopi polítiko tabata avisando, no, pero gobièrnu no ta ei pa hasi negoshi. Awor, kiko ta telbo, kiko ta WEB. Gobièrnu i pueblo Boneiru ta akshonista di nan. Es desir, ku no por tin un motibu pa un polítiko mediokre ku ta pensando mediokre, bisa ku esaki no por. Esei ta un. Lo demas ta ku mi a avisá, ora ku mi ta huramentando, ta Kanal Kaminda, no Santana so, konhuntamente ku otro miembro di Konseho Insular, ku nos gobièrnu, nos ta yama un sita ku señor presidente di la Repúblika pa bishit'é. En e bishita ei, nos tabata pidi señor presidente pa papia ku INEPRE, pa INEPRE por fasilitá nos e logístika ku nan tin di kumpra produkto ku por yega na komunidat di Boneiru a presio preferensial. I ora ei, ei tambe e pregunta si e gobièrnu di Boneiru tabata traha un edifisio pa traha un supermerkado mesora òf no por usa tur sentro di bario unda bo ta pone, por ehèmpel, freezer pa mantené fruta i berdura nechi i kada famia, sea un dia òf dos na siman, por bin kumpra su fruta i berdura i su komestibel. Nos no ta bin pa hasi kompetensia na un supermerkado, pero mirando ku e mesun famia boneriano ta avisando ku e produkto tur dia ta kai, ta subi di presio, mi ta kere ku nos komo persona responsabel, si ke representá e komunidat boneriano, nos tin ku buska alternativa. Anto no ta nan, nan no por buska alternativa. Gobièrnu ta e body ku tin un kara hacia afó. Anto komo gobièrnu ku tin e kara afó, e tin ku duna kara i enfrentá i buska solushon pa e famia boneriano. Pa loke tin ku ber lo di la penshun general, Manera mi a bisa bo, nos a kuminsá e trayekto aki 1995, de 2010 a 2011 nos ta bin kon e plataforma kon los sindikatonan, anto ora nan bin Diálogo Sentral, Diálogo Sentral ke a sali de Fraccion Santana a traves de diputada Serfilia. Anto ora nan nos a bisa nos ta hopi kontento ke awor aki nan Sindicato ta mehor organisa, sindicato hopi hende ta comenzando a tuma hopi confiansa riba nan, anto mi ta kere ke ta e momento donde tur hende, inmigrante, boneriano, trahador, por afilia y ora nan no por yega a un bode pa un pension general, porque manera bo sa, tin hende ke ta traha aki bente, bintisinco año, trenta año, I nan no ta kubri un pension kompleto. Awe e Parke Tului ofisialmente tabatin su reapertura despues di un temporada di rekonstrukshon intensivo ku a wòrdu realisá ku e meta pa modernisá e espasio, mehorá su struktura i fasilidatnan. Esaki ta hasi e parke no solamente mas bunita, pero tambe mas sigur i mas aksesibel pa tur bishitante inkluyendo personanan ku limitashonnan físiko, famianan ku mucha i bishitantenan di tur edat. For di tempu di e kas di dòkter Welvaart ku tabata e último ku tabata zòrg pa hende te awor aki nos tin un parke. Kaminda ku realmente nos por papia di inklusividat, kaminda ku di chikí bai grandi por hasi uso di dje, nos sigur komo gobièrnu ta kontentu ku nos por sirbi nos pueblo di e forma akinanan pa duna pa duna akseso i duna kosnan kaminda ku por hasi uso formal na nan. Nos tin un parke bunita awor aki. Nos tin dilanti dje un pisina natural akuátiko kaminda ku nos a purba di e forma aki di duna pueblo lokal ke mester pa asina bin ku landamentu den un forma muchu mas barata, pero na mes momento di tin un parke aki na nan fo'i chikito nan ku por hunga, hende grandi por sinta awor aki bou. di un dak kaminda ku solo no mester kima, anto di gosa. Pasobra al final un di kosnan ku nos mester kaminda nos tin un pueblo ku tin un kos ku nan yama alegria. Alegria, biba kontentu, sinti ku bo ta bon, sinti ku bo ta haña tur lokual ku bo tin gana di dje i pa hasi. Kual ta un kosnan difisil pa tur hende, pero e gobièrnu aki ta purba di tur manera. di duna e servisio mas miyon e lugánan pa pueblo ku ta posibel. Komo tal mi ke sera di gradisí tur hende ku a sòrg pa uno pa e parke, alabes esunnan ku a konstrué, pero mas aun na final mi ke pidi e usadónan, e usuarionan ku ta us'é diariamente i esnan no ku ta pasa, por fabor kuida nos kosnan. Pasobra mi ta suponé ku e personanan ku ta kibra por ehèmpel e bañonan te ku resien, right, nan no ta hasié na nan kas. Si bo na hasié na kas, por fabor no hasié na kosnan ku no ta di bo. Yuda kuida e kosnan ku di nos nan ta úniko, kosnan por nada. Fuera di manera ku e ser bisá, esaki ta un di e parkenan mas usá na Boneiru. Ban yuda kuida, pasobra esaki ta kos di mas importante, siña balorá nos kosnan. Pasobra al final ta di nos mes e ta, pasobra mañan ku djes ke ta bo mes ku ta kibr'é ta keha pasobra ta kibrá. Komo tal un bia mas ban kuida e lokual ku nan invertí den dje pa hasi uso di dje optimalmente. Esaki mi ke gradisí tur hende i yama uni tur i Bonaire den su totalidat pabien ku un parke bunita mas atrobe ku a bini serka. E parke no ta solamente sirbi komo un lugá di deskanso i distraishon, pero tambe komo un punto di reunion ku ta fortalesé bida sosial i stimulá partisipashon aktivo di komunidat. Pa ta eksakto, djesun aña pasá mi a wòrdu aserká dor di diputado James Kroon i señora Lucrecia Luper Martes pa huntu ku Arthur Sealy nos lanta un fundashon pa asina nos por manehá e parke. Ami komo e ruman muhé di Arthur Domacassé. i señor Sealy komo un persona ku ta salí for di e bario di Playa Pabou. Asina ei nos, Arthur Sealy, Edwin Domacassé, Pichabel Martes, Daniela Kustowski, Flap Engelhardt, Edelda Todé i despues Bart Filmes i mi persona a tuma e reto aki. Den nos kaminata nos a bin enkontrá basta tropieso, estorbo i burokrasia i sin sèn. Ke men tur kos ku por a ku bo por pensa ku a bai robes, nos a pas'é i kasi tabata imposibel pa por a logra mantené i kuida e parke aki. Nos a purba ku e tiki medionan ku nos tabata tin pa hasi loke ku tabata den nos man pa por a mantené e parke. Despues ku ayudo di Karel Domacassé, gerensha di Multipost, nos a logra haña sèn ku nos por a pasa nos akte i asina lanta nos Fundashon Parke Tului. Den e trayektorio aki mi no por lubidá di menshoná ku semper nos a risibí bon koperashon di nos bisiñanan, señora defuntu Cora Snijders, famia Pijlekers. Mi no por keda sin menshoná ku pa hopi aña nos a sa di haña koperashon di señor Leito Ekefe di Selibon, señora Clarice di Selibon ku huntu ku nan trahadónan a hasi nan máksimo esfuerso pa mantené e klikonan bashí i limpi. Tambe mi ke rekonosé e meneer Felipe Melan di Selibon ku tur mehinta tabata bini i kana piki shushi den parke. Mi ke gradisí tambe señor Karel Visser ku semper nos a bati na su porta a kontribuí ku nos. Mi ta yama danki na Echi Manuel di Bopec ku a inbertí den nos koihunganan. Mi ke yama danki na Max Seward. Mi ke yama danki na Robert Cruz Junior di Rocargo. Mi ke yama danki na Telbo ku te awe nos tin wifi gratis. Danki na señora Boudy Fey i danki tambe na Bonet. Danki na Bart Filmes di E-Zone ku na diferente okashon a inbertí den nos parke, na señora Jenny Soliano i tambe Theo Klappers pa mantenshon di e wc i e lusnan. I na final danki na abo ku si a sa di un manera òf otro di sigui kuida i mantené nos parke. Danki un un danki un un special danki special na mi team y nan famia. Sin cen pero boluntariamente a sa di inverti den nan tempo, dedicacion, pasenshi y amor. Y tog na multiple ocasion a wordo desfrauda di hopi primintimento cu a wordo haci na nos y no a cumpli. Mi ke yama danki awe na Terrence de Jong i su tim kompleto di Indebon, spesial na Mitch de Pan, ku a buska i hasi tur esfuerso pa asina a logra haña sèn disponibel ku awe nos ta pará na reapertura di Parke Tului. I ku e informe aki nos a yega na final di otro edishon di bo E-Nieuws pa awenochi. Nos ke gradisí bo i ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, Bo por sigui esaki bek a traves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia i sigui den man di e bon programashon.